El rey Saúl estaba atormentado por un espíritu malo que le causaba mucho daño. Sus siervos le aconsejaron que buscara a alguien que toque el arpa para que la música lo calme. Fue así que David, el pastorcito músico, llegó al palacio. Cuando el espíritu malvado llegaba a atormentar a Saúl, David tocaba el arpa y el rey sentía alivio y el espíritu se apartaba de él.